Ɛn dɛn malä ruɔ̱n waŋ kɛ cäŋ däär kɛ thiaŋ kɛ tha̱a̱ŋ ni kɔn tin gööl wëë kä Nuer.tv nɛy diaal kɔn ca cäŋ ɛmɛ ca cop ɛ kɛn cäŋ lɔ̱ŋä. Min la pal kɛ kɔn kä wëë kɛ kɔn radio lɛ Kuɔth jiö yɛn diaal la pi Sunday gua̱n diaal kɔn guic yɛn a thi̱n. Ɣän nyimadun ni Mɛr Yaŋ Dɔw pal ni bä raar ɛ tɛmɛ kɛ cäŋ kä 14 kä pay ɛn wärɛ wä päni. Ruɔ̱n ba dɔ̱ da̱rɛ wut ɛ 2025 kä jɛn bɛ no̱ŋ lär kɛ thuŋ nɛn ti na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ nhiam ɛ kän wä rɛy lär kɔn, my apology kɛ message ɛ thiaŋ ɛ dan ɛ cä kɔn thop gua̱a̱th ɛmɛ mi luɔ̱n ɛ ɣöö tɛkɛ ti ci mess up pan. Mi ŋäni kualɛ wä wa̱a̱ kä pick up ciɛ rial ɛ kɛ kä ɣöö jɛn dee kɛ nyɔk kɛ mɔk bakɛ fix and then cikɛ kään ɛ la ɣöö kän kɛ cop kä yɛ ma ley yɛn ɛ tëë kɔn ɛ dɔ̱ŋ ci guiy. Kä jɛn cia video wä nyɔk kɛ mɛ jek yɛn ɛ la ɣöö cɛ thil kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ tɛkɛ ti ŋuan dee ci jiäk thiaŋ ma ley. Wanɛ rɛy lär kɔn tin banɛ lat ni täämɛ tëë diaal tëë thiaŋ tëë kɔn tëë cä lat tɛkɛ tha̱a̱ŋ kiɛn dee bä luɔc jɔw pi la tin kɔn ɛ ci bɛ rɛy ɛn täämɛ. Luaŋä kɔ bia kɛ cia kɛ nɛ kɔn kɔ bi nɛ kɔn tekɛ li̱eŋ nɛy diaal kɔn ɛ thil nɛn kɛ warɛgak kɛn bikɛ tekɛ li̱eŋ kɛ ti la kɛ rɔ rɛy dhɔran kä South Sudan gua̱thni diaal kɔn ti nɛ kɔn tekɛ thi̱n. Jɔw nan bi ben in walɛ ɛ mi bi ben kä kɔn diaal kä ruac mɛ cä kɔn lat kɛ kɔn in da̱rɛ wä tëë kɔn ɛ ci wä jɔw yɛn nɛy ti naath la guɔ̱rä nɛy kä la li̱eŋ a gɔaa wä jɛn puɔ̱ny nɛ mi tɛkɛ mi ca lar yɛ kän kɔn pɛn thi̱n. Mi cɛ pɛn go̱thdɛ la gɔaa puc ɣöö jɛn bia nyɔk kämɛ bia jɛ kɔn puɔ̱m kä jɛn bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö jɛn ca lat kä kɔn in da̱rɛ wä tëë kɔn ɛ ci wä jɔw cä ruac kɛ kui̱ pi̱i̱th ciɛ kui̱ malä ma lat kɛ Jonglei State. Ɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ Murleni kɛnɛ nɛy tin kɔn ɛ kual cɔal ɛ Lɔw Nuɛɛr gua̱thni kiɛn naŋ diɔ̱k diaal kä counties kiɛn naŋ diɔ̱k. Nuni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca lar yɛ ɣöö tɛkɛ nɛy ciɛ tɛkɛ team ca kuany mi wëë kä Akobo County ci team ɛmɔ gua̱a̱th ɛ dan ram ɛ lär ŋä thok. Kä nɛy ti kɔn la nööŋ kɛ ŋɔaani kɛn ji̱ ja̱a̱ni gi̱eŋni ram ɛ lär ŋä thok cäŋ ɛ lar thok ɛ ci naath gul cop mi luɔ̱ni ɣöö cäŋ ɛ dan ɛ bek kɛ ŋä raar kä yɛ. Yɛn nɛy ti naath ba lar yɛ gɔaa ɣöö ciɛ nɛy tëë kɔn tëë wëë tëë naŋ kɛ team ɛ kɛn ciɛ nɛ lat kɛ wä pi̱thä. Rɛy malä kä nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱ Köpä kɛn cikɛ cop ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛ kɔr gua̱a̱th mi do̱ŋ ti̱i̱t ca kɛ lor nhiam cieŋ gua̱a̱th nan la wä naath duɔl kɛ kɛ thi̱n kɛ kɛn pa̱nykiɛn mi bänä kɛn kɛ mal. Tɛkɛ gua̱a̱th mi ca rial kä mi la naath wä rom thi̱n mi ci ma nhiam ci ma gua̱a̱th mi ciaŋ kɛ naath ɛ la wä jɛn nhiam cieŋ dɔɔr gua̱a̱th ɛ dan ɛ ca päl kɛ kui̱ kɛ wä jɛn nak kɛ naath ɛ jɛpɛ. Ca wec mi cɔal kɛ wec Burma ca jɛ pur ɛ nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱ Köpä kɛ bikɛ wä mi̱t thi̱n kɛ kɛ kä cukɛ wä mi̱t thi̱n kɛ kɛ puc. A wa̱a̱ rom ɛ dan ɛ rom kɛ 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 kɛn mi jiäk kɛ gua̱thnikiɛn diaal ɛn ɣöö kɛn i̱ lat kɛn ɛ mal la mäc ɛ duackɛ. Ci nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Köpä kɛn ca mäc ca kɛ duac nhial ɛ kɛn kɛ nɛn ɛ ca nɛn Murleni mëë cikɛ cop kä kɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ci Murleni cikɛ wä respond la ɣöö kɛn kän mäckiɛn kän dɛykiɛn kän kɛ wä nhial ca naath ca kɛ duac mac ɛ kɛn kuanɛ mëë lɛ nööŋ raar kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn bia tekɛ ŋäc. Kɛ mal ɛ lat kɛ nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Jonglei ɣöö ce̱tkɛ mi la la̱r kä jɛ yɛ nɛy diaal kɔn ruac ɣöö jɛn rɛy dhɔaar kä Jonglei State. Jɛn thilɛ mal mi te thi̱n duŋdɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ci politic cɛ pɛr rɛydɛ go̱r nɛy tin kɔn la kua̱r ti te rɛy wec kä South Sudan tin kɔn in kula tin kua dhɔr mi cɔal kɛ Jonglei kua ilɛ represent kɛn rɛy dhɔri kɔn kä nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ South Sudanese. Mi luni ɣöö gaat Nuɔ̱ɔ̱ri diaal ti kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ wen kä Greater Pangak ɛ wä kä Lɔw kä diɔ̱ɔ̱k kɛn diaal ɛ nɛy ti ti kɛn thilɛ kɛ mal mi tekɛ kɛ. Duŋdɛ ɣöö ca kä kuny gaatkiɛn tin kɔn te riɛk ga̱a̱c kɔk rɛydiɛn ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bikɛ wä dho̱ri tɔ̱tɔ̱ kä kɛn ba na ba kɛ wä jiɔk kɛn te ɣɔw kɛ mal ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Mëë ci Murleni mëë ca mac ca jɛ duɔ̱c ɛ kɛn ca nɛy da̱ŋ rɛw ca kɛ nääk kɛn panɛ jɛ rɛy dhɔaar kä Akobo County. Ca nɛy da̱ŋ rɛw ca kɛ nääk kɛn ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛ ram kɛn mi tekɛ buɔ̱t kɛ nɛy ti da̱ŋ diɔ̱k ti̱ti̱ kɛn pa̱nykiɛn. Ca ram kɛl la gua̱n butdä kä nɛy da̱ŋ rɛw tekɛ kɛ cikɛ duth piny kä nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ i̱ Ciëny Yɔl kä Ciëny Nyuaa. Ca nɛy da̱ŋ rɛw ca kɛ nääk kɛn ku jɔwä mëë kuɛl wä kä yɛn nɛy tin kɔn la li̱eŋ kɔ ciɛ nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ ca ben ɣöö ruac la la̱r kɛ yɛ. Ɛ jɛn ŋa mi bee kä nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ dhɔaar ŋän puɔ̱nydä nɛy tin kɔn ku communicate kɛ ŋä kä la nööŋ kɛ läri kɛn kɛ nɛy tin nan. Nuni wan puɔ̱nydä dhɔr mi cɔal kɛ Greater Pibor te kɔn kɛ mäthni rɛydɛ ti nhɔk kɛ jɛ kɛn ɣöö dee ɣɔw yi̱ŋ tekɛ mal mi la thuɔ̱k. Kamädan kɔn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ kɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Murleni. Mi tëëkɛ nɛy ti ruac rɛy mɔ jɛn pua̱nykiɛn la bäkɛ mi thi̱n ti kɔn la̱t kɛ kɛ ti la thuɔ̱k ci jɔw mɛ cɛ ben kä nɛy tëë la̱t kɛ kɛ ti la ji̱ ja̱a̱n ni gi̱eŋni mi cɛ bi tëëk kä yɛ. Yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Jonglei State, especially yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ i̱ Lɔw Nuɛɛr. Mi nuni ɣöö ruac yɛ dan ɛ ca lat ɛ ram ɛ dan ɛ no̱ŋä mua̱th ciɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ ja̱a̱n ni gi̱eŋni cɛ lar ɣöö plan ɛ nan ca plan ɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ kumɛ Buɔɔr. Jɛn ca plan ɛn ɣöö kɛn pua̱nykiɛn mi wä wee wä kööt bi na bikɛ cop dho̱r ilɔkä. Kɛnɛ dho̱r tin kɔn kualɛ cɔl rɛy gan wäär tin kɔn in diɛw kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn rɛydiɛn puɔ̱nydɛ kɛn nhɔk kɛ ɣac ɣöö kɛn. Ŋuɔ̱t ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɣöö bi na bikɛ cop kɛ go̱r ɣöö ba mal mi ba wi̱c jɛn ba jɛ kɔat kɛ jɛ jɛn ba jɛ la̱t ci ruac ɛmɛ cɛ wä raar ɛnɔ. Ca ka̱m nɛy tin kɔn in kualɛ cɔl ji̱ dhɔaar ɣöö jɛn ba peace ba preach gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n. Kä min nan mi ben kɛ naath tɛkɛ nɛy ti ca kɛ nɛy tɛkɛ dee mi te wi̱i̱ mi dhɔr mi cɔal kɛ Malual ɛ cäät kä Jonglei. Kɛnɛ nɛy tin kɔn kualɛ cɔl Red Belt tin kɔn nɛn yɛn kɛn tämɛ rual naath kɛ kui̱diɛn ni tekɛ ɣöö kɛn kɛ nɛy ti gak kɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl ji̱ kumɛ. Kɛnɛ ti ti kɛ kɛ nɛy ti kɔn ba jek kä dhɔr mi cɔal kɛ Ayöt kɛnɛ rɛy lɔkä. Bi la nɛy tin kɔn ci thɛɛr rɛy lɔkä kä wä kɛn pa̱nykiɛn ba tit kɛn kulɛ wä käp. Ba mäc lɔkä tin kɔn tekɛ kɛ ba kɔ disarm kɛn kä kɛn pa̱nykiɛn. Bikɛ wä cop gua̱thni diaal kɔn guɛy kɛ ɣöö te ɣa̱c ɣöö te thi̱n ba ɣa̱c ɣöö ba wä coth ɛ kɛn. Plan ɛmɔ ca rial kä jɛn kulɛ tekɛ ɣöö jɛn ca dholic Murleni ca kä jiök bia wä kä Köpɛ. Tämɛ mɛ kukɛ wä kä Köpɛ kɛn pa̱nykiɛn wa la̱t ni mal kɛ kɛn ji̱ malä. Tëëkɛ nɛy ti bi wä kä Wuror County kä tëë nɛy ti bi jiɛɛn bä la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bikɛ röm kɛ nɛy tin kɔn kualɛ cɔl ji̱ Ayod a wä ni dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County. Kɛ nɛy ti diaal ɛ tɔ̱ kɛn ca kɛ rial kä ɣöö bikɛ wä la ji̱ malä kɛ kui̱ kɛ ɣöö bi nɛy tin kɔn cɔal kɛ Lɔw. Amäni Gaawärkiɛn diaal bi wi̱c jiɛn kulɛ tek kɛ ɣöö kɛn ci ɣɔw tekɛ mal. Ruac ɛmɛ la̱rä jɛ yiëë wä rɛy dhuaar kä Jonglei State thilɛ mal mi te thi̱n. Plan ɛmɔ mi te thi̱n jɛn ca jɛ ŋäc jɛ nɛy tin kɔn tin kualɛ cɔl i̱ ca ɣɔaa dup. Tëëkɛ tha̱a̱ŋ gankun ɛ la ɣöö tin kɔn lat kɛn tämɛ rɛy wec kä South Sudan kɛn pa̱nykiɛn kɛn gaat ja̱a̱n tëëkɛ thir kamnikiɛn. Mi ca la mat kɛ bä kɛ kɛ nuäärikiɛn kɔn te kɛɛl kɛ kɛɛl la ka lat kɛ wi̱c ruac kä piny de jaathin. La̱rä yɛn diaal lärä ɣöö puɔ̱nydɛ dhɔr mi cɔal kɛ Jonglei State mi ŋääc yɛ rɔ̱dun yɛn ji̱ kɛ ɣöö tëëkɛ mal. A wäni kä yɛn ɛ kɔn cɔal kɛ Lɔw mi wee te riɛm a wä tuɔɔk kä yɛ yɛn bia cuɔ̱ŋ a yɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Cɛ bi la ɣöö ka̱n ɛ la̱r yɛn nɛy tin kɔn ti la nöŋ kɛ yɛ läri kɛn mi luni ɣöö kɔn nɛy ti kɔn ruac kä media. Nöŋ nɛy yɛ läri kɛ cäŋ däär kɛnɛ wäär kɛ kui̱ kä ɣöö ŋäc nɛy yɛ kä yɛ li̱ŋ nɛy kä ti kɔn ɛ la̱tkɛ. Ruac ɛmɛ wɛɛ kä yɛ ɣöö bia tekɛ ŋäc thi̱n yɛn nɛy tin nan diaal ɛn ɣöö mal ɛ la̱tkɛ wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Gai Kok mɛ wɛɛ na wɛɛ kɛ jakä jɛ ɣöö cɛ na nyuɔ̱th ni gua̱n mal ɛmɔ rɛ leni. Jɛn puɔ̱nydɛ kɛ ɣöö jɛn bɛ kuäärɛ bɛ kulɛ gaŋ thi̱n kɛ ɣöö min jak jɛ kɛ ɣöö bɛ te thi̱n kɛ bikɛ loc thi̱n kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Riek Biem Top. Ɛ ɣöö ca lɔc kumɛ ca lotdɛ kɛn tɛkɛ gua̱th ti ca cop ti ka̱n ti guɛc kɛ ɣöö ca dee wä cop ɛ gaat ti kɔn in dee gɛr kɛ. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kɛ ɣöö jɛn ca lar bi wec kɔc rɛy lɔɔkä kä nɛy ti diaal ɛ ti. A wa nɛy ti kɛl kɛɛl tin kɔn ti lar kɛ jɛ i̱ wec leth jɛn ba kä yi̱ŋ coth kä ba kä coth kɛ tëër wur mi cɔal kɛ Riek Gai Kok. Rɛwdɛ ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bɛ riet ëëdan nɛ cɛ lat rɛy dhɔaaran jɛn ba fulfill la ɣöö bɛ la thuɔ̱k. Cɛ kumɛ Jinub cɛ request ɛn ɣöö jɛn ba ji̱ malä ba kä jäkä rɛy lɔɔkä kɛ nɛy tin kɔn kualɛ cɔl imɔr leni. Kɛ ɣöö bi nɛy tin kɔn cɔal ilɔ bi kulɛ tekɛ trust kɛ Riek Gai kä bi nɛy tin kɔn lökɛ jɛ kɛn ba rɔ kulɛ mat jɛ. Nɛmɛ jɛn plan nan ca lat ɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ Jiäŋ ɛ la ɣöö jɛn kua jɛ la wa warɛ inɛn kun tin kɔn cɔal kɛ gaatkun te kɛɛl kɛ kɛ. Mi luni ɣöö kɛnɛ kɛn ɛ thuɔ̱k ilat kɛn mal jɛn thilɛ mal mi te thi̱n rɛy wec kä kɔn kɔn nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ dhɔaar. Ba lar yɛn jɔw mi ciek kɛ ɣöö nɛ ɣöö yɛn puɔ̱nykun mi bia ku cieŋ. Ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö kɛn ji̱ malä tëë ci wä pan ɛn tämɛ kɛn puɔ̱nykiɛn. Cikɛ cop rɛy dhuaar kä Akobo County ce̱tkɛ mëë ca lar yɛ ɣöö tɛn nɛy ti dup ɛ mëë ku lo̱ŋ ɛ la̱r lär ram ëëdan ɛ no̱o̱ŋ kɔn thu. Ci na gul kac raar ɛ cikɛ gul cop duŋdɛ ɣöö jɛn puɔ̱nykiɛn copdiɛn ɛ cäŋ ëëdan ɛ bekɛ ŋa̱ raar ɛ jɛn cäŋ ɛ na̱k ɛ naath ɛ kɛn. Dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Nyandi̱t ca nɛy da̱ŋ rɛw ca kɛ na̱k kɛn. Kä kɛn puɔ̱nykiɛn ca ram kɛl ca jɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Ɛn tämɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɛ bia ku tekɛ nen ɛn ɣöö mi tɛkɛ mal mi te rɛydɛ wee jɛ ci lia̱a̱ dee rɛ ŋot kɛ mi tɛk thi̱n. Nɛmɛ kɛl kä tin diaal ɛn kɔn ɛ bɛ nɔŋ yɛ kä bia tekɛ ŋäc thi̱n ɛn ɣöö lɛ rɔɔdɛ kä nɛy tin kɔn ɛn riɛw kä jɛ ɣöö ɛn mal ɛnan ɛ lat kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit i̱ mal mi ro̱ŋ kɛ nɛy diaal jɛn pɛl kɛ ni yɛ. Yɛn caap ti kɔn ɛ cɔal kɛ i̱ caap nuɔ̱ɔ̱ri ca wi̱cdun ca jɛ jiɛ. Mi luni ɣöö tëëkɛ thuk duël i̱ kun ti ca naŋ ɛn täämɛ ti luɔth kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn mɛ cikɛ respond rɛy ko̱r ɛmɛ dee ko̱r rɛl cop gua̱th ɛn ti jiäk kä kɛ, especially nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ i̱ Bor gaŋ kɛ dhɔriɛn ɛ kɛn. Mi luni ɣöö jɛn gaŋ kɛ dhɔriɛn kɛ nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ Ayod tin kualɛ cɔal i̱ Gaawäär. Mi luni ɣöö kɛn ɛ Lɔw Nuɛɛr ɛn ɣöö jɛn diɛw kɛ jɛ gɔaa ɣöö mi cikɛ kɛy kɛn ti dee dhɔriɛn dee bädä. Ce̱tkɛ mi la̱t kɛn nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱ Warap ɛn ɣöö kɛn ci kɛn ɛ go̱r bikɛ tekɛ kiɛth mi di̱t ni ba naŋ kä Bentiu ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö Bentiu tɛk kɛ condition ni da̱ŋ rɛw ti bec kä kɛ. Ŋäc kɛn ɛ gɔaa ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ liɛɛth ɛn gua̱a̱th nan ɛ kukɛ lɛ tëk thi̱n jaarɛ i̱ dhuaar kä Bentiu. Mi luni ɣöö jɛn mi cɛ tuɔɔn ɣöö ci caap cikɛ kɛy kä cikɛ gaak dee nɔmɔ dee ya̱r ɛ kɛn. Ɛ kɛl ɛ nɔmɔ mi gaŋ kɛ kɛn rɛwdɛ ɣöö kɛn ŋäc kɛn ɛ gɔaa ɣöö mi wä Bentiu wä jɛ wä put. Bɛ puɔt kɛ kä dhɔriɛn ba wä dee kɛn kä kɛn la̱t kɛn jɛ kɛn ɛ puc ɛn ɣöö yɛn ba yɛ cuɔt piny. Yɛn nɛy ti na gua̱n diaal kɔn ti yɛn thi̱n la̱t kɛn jɛ kɛn ɛ puc ɛ ɣöö kɛn dho̱r kɔn ba luɔ̱c ni kä zero kɛ dho̱rkun. Ce̱tkɛ min ca dhɔr mi cɔal kɛ Nasir ɛn tämɛ jɛn te ni juac rɛydɛ. Ta̱a̱ ëëdan ëë tekɛ jɛ mëëdan ëë ca län jɛ nɛy tëë kɔn tëë cɔal kɛ caap tëë ni kɛ duka̱n ni kɛ tin gɔw. Tëë kɛ del gɔ̱rä dɛ tin gɔw kɛn tëë kɛ diaal ca kɛ nyɔk kɛ mi ca kɛ däk. Mi luni ɣöö wä ki̱n nan ba lo̱c ni Nasir, Nasir thi̱n ba dhɔriɛn jiɛl ɛ ɣöö cɛ wä nhial. Nɛn kɔn nɛ mi ciek kɛ ɣöö nɛ ɣöö jɛn ɛ siasa kɛɛliw mi lɛ rɔɔdɛ. Kua̱r yɛ ilɛ jiö yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Gua̱n diaal kɔn te yɛn thi̱n ɛn ɣöö jɛn la ta̱yɛ kɛ li̱eŋ kä tin diaal kɔn lat kɛ rɔ. A cä ŋa̱th yɛn ɛn kumɛ ciɛ cia rɔ̱dun mat jɛ. Mi luni ɣöö jɛn la li̱eŋ a gɔaa, especially caap tin kɔn i̱ cɔal kɛ caap Akobo County dundun cɛ riet ɛlɔ̱ŋ, ala ɣöö jɛn ci mɛ ba tëë kä yɛ. Kuäärun anan la thil pädun i̱ cɛ ciɛ, thil päny ciɛ ɣä te kɛɛl kɛ yɛ. Min te kɛɛl kɛ yɛ la wi̱c yel lɔc do̱l. Ala gat nyaal liaawdun anan jɛn puɔ̱nydɛ. Cɛ yɛ bi nhök ɣöö bi thuɔ̱k bɛ pɛn guäthdɛ. Kɛ ɣöö ram mi wä thok dɔ̱k wee bow jɛn bɛ näk kɛ wur mi cɔal kɛ Riek Gai Kok ciɛ ba yɛ nyɔk kɛ mi ba yɛ cuɔt piny. Lakin yɛn nɛy tin kɔn tin gua̱a̱th ɛmɔ ŋa̱th kä yɛn nɛy tin kɔ̱kiɛn tin kɔn tin ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö rɛy lɔɔkä mi nan ci ji̱ kɛ diaal ca rɔ dee mɛ riet kɔr Salva Kiir Mayardit. Duŋdɛ ɣöö ɛn tämɛ mɛn bek kɛ ŋa̱raar cä lɛpɛ ni ŋa̱raar kɔ jiɔni yɛ wiaa wi̱ni la̱r ni yɛ lär ɛ ɣöö plan ni kun ni kɔn ca la̱r yɛ. Riwdiɛn diaal cikɛ thuɔ̱k tiɛɛt ɛ gaatkun kä kɛn in ɛ ti̱i̱ ti wek ɛ ben ti bi wä wä bɛ kööt kä gua̱th tin kɔn ca rial kä puc bik naath bikɛ yi̱ŋ cop thi̱n. Ruac mɛ a wek kä yɛn diaal wä bia tekɛ ŋäc thi̱n ɣöö rɛy dhɔaaran kä Akobo County canɛ tekɛ two people ti canɛ lost. Kɛ ben nɛɛni tin kɔn i̱ cal kɛ ji̱ Murleni ti nööŋ kɛ mal ɛ kɛn. Kɛ kui̱ wurɛ mi cal kɛ Doctor Riek Gai Kok Diaŋ Nyaŋ ɛ ciɛ lar ɛ gɔaa wee jɛn puɔ̱nydɛ. A ram kɛɛl mi bi la̱t ɛmɛ bi ɛ la̱t kä nɛy tin kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱ Akobo. Lar ɛ yɛn diaal, lar yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛn ɣöö jɛn ɛn ɔmɔ jɛn ɛ ci rɔ lar ɛ dhɔran kä Akobo County kään tämɛ kɛn ca nyɔk kɛ mi ca nɛy tin kɔn te rɛy wec ca kä request ɛ kɛn. Jiökɛ kɛ ɣöö kɔn bakɛ ben kä yɛ. Bakɛ ben kä yɛ banɛ loc mi rɛy malä mi luni ɣöö jɛn i̱ ben nɛy loc rɛy malä mi lat yɛn ɛ ca kɛ kulɛ jiök i̱ yɛn i̱ lɛl ɛ kɔn ruac. Kä nɛy tin kɔn ɛ ca nɛɛkiɛn ca kɛ näk kɛ ɣöö kɛn dɔ̱ŋ leth lɔcdiɛn. Mi luni ɣöö ɛn tämɛ bia lɛn i̱ loc ni jɔw kä bia kulɛ wä luny jɔw. Kä nɛy tin kɔn ɛ ŋa̱th kä jɛ yiëë mal ca nɛy ti̱ti̱ ca kɛ jiök nɔɔk kɛn. Duŋdɛ ɣöö ɛn tämɛ pa̱nyɛ la ɣöö cikɛ luɔc jɔw ŋot kɛ kän kɛ ni ben. Ba kɔn nyɔk kɛ mi lar kɛ kɔn lär ɛ min nhiam anamɔ. Mi rɛwdɛ ɛ duŋ dhɔran rɛy wec kä Juba South Sudan kɛ ta̱a̱ security kädɛ. Wani cieŋ ɛ danɛ ci ɣɔw tekɛ waŋ ɛ danɛ ci waŋ kä nɛy tin kɔn ɛn cɔal kɛ rɛy wec kä Dukani tëë ca waŋ. Ala ɣöö jɛn ci jɔw cɛ ben kä nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ kumɛ diɛw kɛ jɛ kɛn. Ciɛ ca lar ɛ kɛn ɣöö kä nɛy ti kɔn in pɛt kɛ wec ɛ kɛn kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɛn ji̱ Equatoria. Ku jɔw mɛ lɛ wä kä yɛn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ i̱ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ɣöö ɛn tämɛ kɛn ca lath lät ɣöö ba na ba kä kap ɛ kɛn. Bä yɛ la lär ɣöö gua̱nan gui yɛn ɛ thi̱n ciɛ liŋ ɛn ci rɛy wec kä Juba South Sudan. Bia nɛmɛ bia naŋ kɛ rɔ̱dun kɛɛl ɛn ɣöö mi la jal ɛ cuarɛ la jal ɛ bua̱a̱ni. Bia jal ɛ la ɣöö ta̱a̱ la tekɛ yɛ mi wayɛ wa̱c jɛ kɛ gua̱a̱k kɛɛl. Derɛ tuɔl ɣöö jɛn ba yɛ käp ɛ kɛn kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn lar kɛ jɛ gɔaa ɛn tämɛ waŋ i̱ waŋ ɛmɔ tuɔɔk kä yɛ kä cɛ tuɔɔk kä yɛ. Ŋäc nɛy diaal ti ŋuan ni kɛn ŋa̱c kɛ jɛ gɔaa ɣöö jɛn kumɛ mi näk buɔth ɛ kɛ ɣöö rɛy wec kä South Sudan cɛ da̱k kɛ buɔth. Ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔn tämɛ ret kɛ jɛ yiëë yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ Equatoria ti te ko̱o̱r kɛ naath kɛnɛ Nuääri. Ca ruac ɛmɛ ca jɛ lar ku jɔw ɛmɛ lɛ ben kä nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ thuni ciɛ ji̱ ja̱a̱n ɛ gi̱eŋni kɛ ta̱a̱ ca nɛn security wec. Ɛn ɣöö ba jɛ lo̱ŋ yɛn Nuer.tv ɣöö tiɛtdɛ rɔ yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ i̱ caap gua̱thni diaal kɔn ti yɛn thi̱n, especially nɛy ti kɔn te kä kɛm UN. Bia rɔ̱dun tit kɛ ja̱a̱n an jäl kɛ yɛ mi cia la wiak kä Dukan cia wä lä ni ku rɛy rɛ̈ɛ̈k. La bia raar kä jɛn la go̱rɛ jɛ bia ja̱l ala ɣöö yɛn pua̱nykun bia ja̱l ala nɛy ti cia bi ja̱l bua̱a̱ni. Komi wiak ja̱l a bua̱a̱ni jɛn dee tuɔɔn ɣöö jɛn dee yɛ käp kɛ ɣöö kɛn lar kä jɛ gɔaa ɣöö amäni män bä kɛn pa̱nykɛn dee nɛmɛ dee lat ɛ kɛn waŋ i̱ pɛl kä jɛn ɛmɔ ŋa̱c kɛ jɛ nɛy diaal. Kɛ ɣöö ciɛ kumɛ mi lät ni jɛ ɣöö jɛn ni ca bial kɛ nyin kɛ ŋäc jɛ ɣöö gua̱a̱th ɛnɛn ba ji̱ kɛ ba kä accuse kɛ nɛy tin kɔn ɛ gak kɛ kɛ. Ruac ɛmɛ kuacɛ la lar yɛn nɛy tin kɔn cɔal kɛ Junubin diaal ti rɛy wec kä South Sudan ti la li̱ŋ. Ɛn ɣöö tiɛtdɛ jäl kɔn jäl kɛ yɛ kä ni̱n ɛ ti kɛ ni̱n Christmas ɛ ŋa̱c kɛ jɛ nɛy diaal ti ŋuan ɛ kɛn män tämɛ ɣöö rɛy wec cɛ tekɛ buɔth mi di̱i̱t. Tëëkɛ ti ŋuan ti ci kumɛ cɛ lɔcdɛ cɛ waŋ kɛ kɛ. Ala ɣöö go̱o̱rɛ jɛ dɔpä naath gua̱thni diaal kɔn te nɛɛkun tekɛ thi̱n ɛ lär ɛmɛ wëë kä caap diaal ɛn ɣöö ba nyɔk kɛ mi la̱rä jɛ yɛ. Ca jɛ lar ɛ nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ ja̱a̱n ɛ gi̱i̱ŋni ciɛ guɔ̱m muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö ba nɔŋ caap Jinub Sudan diaal ɛn ɣöö tiɛtdɛ rɔ̱dun kɛ ta̱a̱ nan tekɛ yɛ. Kä ca nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ Nuääri kɛnɛ ji̱ Equatoria ca kɛ accuse ɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn diaal ɛ ɣöö lar kɛn ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ kɛn nɛy tin kɔn ɛ waŋ kɛ ɣöö wä kɛn rɛy wec kɛ Nuääri kɛnɛ ji̱ Equatoria. Mi luɔ̱ni ɣöö jɛn nɔmɔ ciɛ thuɔ̱k ŋäc kɔn diaal ɛ ɣöö ciɛ thuɔ̱k kuɛ la ɣöö kɛn mi ca jɛ lar nɔ kɛn kɛ ɣöö tekɛ näk nɛn ti̱ti̱ ni wän ŋuɔ̱t ɛ still ɣöö ca yɛ bä päl yɛn ɛ ti̱ti̱. Lar yɛn diaal lär mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɣöö cɛ rɔ lat rɛy dhɔaaran kä South Sudan kä bia cu tekɛ ŋäc thi̱n. Banɛ tekɛ län mɛ banɛ lat dee riöt an ca apologize. Yesterday cɛ lɔcdɛ cɛ gɔp cɛ bä raar kɛ jɛn mi ciek kɛ ɣöö nɛ yɛn ɛ tin kɔn la yɛn a guur gua̱a̱th ɛmɛ. Ni kɛ cäŋ kä 9, mi ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ yiey kä cɛ kɛ gɔp. La̱rä kɔn diaal lär kɔn nɛy tin kɔn tin ŋäc kɔn nɛ ɣöö canɛ nɛ kɔn canɛ kɛ loss kɛ 2013. Iruun ɛ cäŋ kä 15 ɛ danɛ näk kɛ kɔn rɛy wec kä Jinub Sudan kä Yom La̱a̱t ɛ yua̱t kɛnɛ kɔn mac. La̱rä yɛn diaal lär ɣöö ɛn ram mi la Nuɔɔr gua̱n ɛn ɛ tɛth thi̱n bä yɛn diaal jiök ɣöö wäŋ na ti̱mä nɛɛni kɔn. Bia nɛmɛ bia naŋ kɛ rɔ̱dun kɛɛl ɛ thilɛ nɛy ti kɔn rɛy wec kä South Sudan ɛn ɣöö yɛn ji̱ South Sudan bia la̱t kɛ ta̱a̱ pal ɛmɛ la pal kɛ yɛ ce̱tkɛ min ci nɛy ti ŋuan ɛ kɛn ɛn walɛ ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö nɛy tin kɔn ni ci wä rɛy duël Kuɔth ci na yi̱ŋ pal kɛ kui̱ nɛn ɛ tëë kɔn tëë ci lɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö run ɛ Monday kä ci cäŋ ɛmɔ cɛ pɛn kä Monday bä yɛn diaal la lär ɛ ɣöö tiɛtdɛ rɔ̱dun bä. Duundɛ ɣöö nɛy tin tɔ̱ ti kɔn ɛ te gua̱a̱th mi lɔr cäŋ ɛmɛ ɛ cäŋ mi ci kɔn diaal bä pa̱r wëë rɛy tɛkädan. Ɛ cäŋ mi ca nɛ kɔn ti ŋuan ɛ kɛn ca kɛ näk kɛ jɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Duundɛ ɣöö kɛ nɛy tin kɔn kualɛ cɔl ɛ ji̱ wec kä South Sudan lo̱k kɛn ɛ li̱eŋdɛ. Kɔn nɛy ti kɔn ɛ tekɛ nɛɛkiɛn ca raan dee mi jiök ɣöö ci raandu ciɛ bɛ pa̱r. Ɛn tämɛ kɔn diaal canɛ duth kä ɣöö banɛ bi̱i̱ mi ca̱r banɛ la̱th ɛ wänä kä cäŋ kä 16 ca jɛ lar ɛ gɔaa ɣöö nɛy tin kɔn in cɔal kɛ la pär kɛ kui̱ nɛn tin kɔn in ca näk kɛ 2013. Lar ɛ yɛn diaal lär ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi nɛy diaal wä rɛy pal ɛ run. Mäni ni cäŋ kä 16. Ɛ ni̱n ɛ tɔ̱ ca jɛ lar ɛ gɔaa ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ dee tuɔɔk puc ɛn ɣöö mi nhɔk wi̱c jɛ ciɛ ŋäc ti diaal ɛ ca rɔ lat kä ni̱n ti da̱ŋ rɛw ti̱ti̱. Derɛ gɔaa puc ɛn ɣöö deri mi̱eth kä mi tekɛ riɛm deri ɛ päl kɛ ɣöö jɛn bi te pärä kɛɛl kɛ nɛy diaal kɔn tin bi pa̱r ti ba bi̱i̱ nan ca gɔ̱r i̱ date 15 ba jɛ lath ɛ kɛn. Luni ɣöö ɛn raan ba bɛ profile bɛ jɛ change. Thilɛ nɛy ti kɔn ti rɛy wec kä South Sudan kɛ ɣöö mi yɛn ɛ wä la̱t ɛmɛ ciek kɛ ɣöö nɔ biɛ kumɛ mɛ näk yɛ jɛn ba gaak kɛ yɛ. Kɛ ɣöö yɛn ciɛ lɔr gua̱nan te yɛn thi̱n palä kɛ tieynikun. Duundɛ ɣöö cäŋ ɛmɛ lar kɛ jɛ nɛy diaal ɛn ɣöö yɛn bia jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ciɛ cäŋ mi diɛ mɛ pa̱r wee yɛ ram mi la Nuäär. Nɛy diaal tin kɔn tin ŋa̱c kɛ nɛmɛ ɣöö jɛn i̱ ca kä lät kä mi jiääk. Ba jɛ tim ɛn ɣöö jɛn nɛ kɔn tëë kɔn ɛ ca näk kɛ cäŋ 15 wä kä cäŋ 16 bi nɛy diaal ba raar kɛ kui̱ paladiɛn ɛ lär ma kamɛ kɔn Nuäärä diaal. Kä nɛy diaal kɔn in pal gɔn diaal kɔn tekɛ thi̱n ɛn ɣöö bi na pal kɛ yiey nɛn tëë kɔn ɛ ci lɔ̱ŋ kɛ cäŋ kä 15 ɛ wä kä cäŋ kä 16. Nɛmɛ jɛn an a bä nɔŋ yɛ ti̱ti̱ kɛn kɔn ben ɛn walɛ yɛn nɛy ti kɔn lɛ yɛn a guur gua̱a̱ mɛ bä yɛ nyɔk kɛ jiö once again happy Sunday. Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ gua̱n diaal a guic yɛn a thi̱n luaŋä kɔ bia kä cia kɛ nɛ kɔn. Ɛn ni̱n da̱ŋ rɛw ti̱ti̱ ciɛ kɔn ni̱n ti̱ti̱ kuec jɛ wä cia la busy cia la ŋuɔl a wä pec dan cɛ wä piny ɛlɔ̱ŋ. Thilɛ nɛy ti ci kua jɛ guic ɛ kɛn kä thilɛ nɛy ti kua kä cia. Bä yɛn diaal la lär ɛ gɔaa wä la dun ɛ wä jɛn bia nɛmɛ bia jɛ cia kɛ kɔn bakɛ kɛ kula nöŋ kɛ yɛ. Kä tin kɔn ca lat ɛ kɛn nɛ kɔn diaal tin kɔn ɛ kua lɛ cɔl plan ni tin kua plan kɛ kui̱dan. Ba kɛ nöŋ yɛ kä ba nɛ kɔn kula cuɔp kɛ kɛn. Ɛ kɛ la wee kä wä kɛn pa̱nykiɛn ba nɛ kɔn ba kɛ cuɔp ɛ kɛn. Cuarɛ diaal tin diaal kɔn lat kɛ rɔ diaal ɛ jam. Ɛ jɛn ta̱a̱ nan tekɛ rɛ jam. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn bä pek thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱c wun ti rɛ bä dɔk kä ga̱a̱r raar pi̱th kä yɛn diaal Kuoth mal yɛn diaal puɔth bä lɛ jɛ kä tha̱a̱ŋ ni kɔn ti gööl ti wee kɛ ben tɔ̱.